Изеннер, сірернең хада пазох Сибдей Том. Пӱӱнгі туста кӧмес-кӧмес чоохтап кӧрерге сағынчам наукадаңар, пӱӱнгі тустағы наукадаңар, паза піліг системазынаңар, піліг теені научная система, я. Ам кӧріңер, пӱӱнгі туста пістің піди амға читіре иди киліс парған, чир ӱстӱнде прай пӱкӱле алза, я, пар андағ алынҷа кізілер, науканы айғасчатхан кізілер, оларның пар хай пірее статустар, олар адалчалар пу піліг системазы хоостыра, научная система, ну, Россияда кандидат наук, доктор наук. Я, ікі мындағ оңдай. Ну, пасха хан чирлерінде доктор наук паза читкізе. Ам кӧріңер, сурығ піди. Ол кандидат наук, доктор наук теен ал полыбыстыр. Ам пір науканы, доктор философских наук, я. Философских наук. Пір доктор психологических наук ал полалар. Ну, аймах пасха, доктор физических наук, я. Ам кӧріңер, сынында ол науканы айғасчатхан кізілернің сынында кӧбізінің иткен тоғыстары сын піліске теелче бе, чох па? Науканы толдырзаң, мындағ киртіністіг кізілер, ну, кӧзідімге адап пирем, Сергей Вячеславович Савельев, я, ол айғасча биологиянаң, я, мис киректерінең. Ол піди тіпче. Пӱӱнгі туста науканаң айғасчатхан кізілер, ол позының, ол доктор биологических наук, я, мис тістес, иди тіпче. Ол ибіре 80 процент ол науканаң айғасчатхан кізілер, ол прай чой нимелерді пасчатхан кізілер. Чой информацияны, я, сыны оларның анда чоғыл. 20 ле процент кізі, я, оларның аразында оңнығ нимелерді піди сизініп итчелер наукада. Мин кірбеспін андар биологиязар, ол биология ол, я, мин анда пірдеңе ниме пілбинчем, мин кізі чоғын чоохтапчам, мин киртінчем, пазох чоохтапчам Сергей Вячеславович Савельевке, ноға аның чоохтары оңнығ науказарнаң. Мин ал поларым физиканы, мында салып-сулап мин оңнап алғам, я, ал поларым пір оңнығны, физикада андағ пар оңнығ, холай теен оңнығ, пространство. Ам кӧріңер, мин исчем лекцияларны, адабассым кізілерні, смысл чоғыл оларны адирға. Математик, доктор математических наук. Пір андағ уғаа мындағ, прай чирде аның улуғлап парчалар аны. Я, пространстволар аланҷа ла нимелер чоохтанча. Анаң физиканы айғасчатхан нимелер, докторлар. Нинҷе, нинҷе. Искем, англий тілінең искем ох, я, докторлар анда олар, науканың, физиканы айғасчатхан физиктер. Кӧрімге тіпчелер пространство, время. Пу андағ оларның объект пар, пространство, время адапчалар, андағ ниме пар тіпчелер. Ам сағыстаң піди сағынза, холай тус. Ниме теені холай тус? Я. Холайның оңдайлары пілістіг, пространствоның оңдайлары пілістіг, ӱс синнігліг, хатығлазы чох, хыри-пазы чох ниме, пір ниме. Орыстап чоохтаза, я, нематериальный объект, я, имеющий трёхмерное измерение, я, бесконечно, нематериально, орыс тілінең чоохтаза. Ам пістің физиканың хыйғалары, докторлар, физиканың докторлары чоохтап парчалар. Время — это четвёртое измерение пространства. Ам кӧріңер, хайда мында ол час. Ноға тус холайның тӧртінҷі синнегіне киліспинче. Аны чоохтанча докторлар, физика науканың докторлары, вот, чоохтанчалар аны. Олар кӧптір. Мин идӧк сизінчем, олар хайди-да 80 процент олар Российская академия наукта. И прай чир ӱстӱнде. Ноға тус холайның тӧртінҷі синнег кирегіне саналбинча. Ам кӧріңер. Мына пастағы синнег, я, піс синнепчебіс метрнең, мына. Ар, вот, архы, пееркі, пастағы синнег, я. Пастағы синнег. Ікінҷі синнег сол саринаң оң саризар парча. Ікінҷі синнег кӧні пулуң хоостыра. Кӧні пулуң хоостыра алчабыс, мына. Я, ікі синнегліг ниме. Ӱс синнегліг нимені піс ӧӧрнең алтынзар апарчабыс, я. Пу ӱс синнег читкіҷе холай теен нимені орта прай толдыразынаң таңмалап саларға. читкіҷе, аннаңар холай ӱс синегліг ниме. Синепчебіс, піс аны ал полалар, тіпчебіс, метрлернең синепчебіс. Ам кӧріңер, тӧртінҷі синег тус, алай время тіпчелер, я. Тус. Нимедір ол тус? Тус ол хайыныс. Орыстап чоохтаза, ол процесс. Ол хыймырас теені. Нимедір ол процесс, я. Прай хан тигірдегі ниме, олар хыймыранысчалар, олар хайди-да аны чӧрістері пар, я, ибірілістері пар, я. Ол хайыныс, это процесс, я. Процессті таңмалапчатхан ниме, ол прай хайыныс таңмалалча тус теен оңнағлары хоостыра. Аны синепчелер нименең, піс алып алғабыс андағ термин пар, секунда, я, андағ оңнағ пар. Минута, андағ оңнағлар пар, я, часы, я, сутки, световые годы. Орыс тілінең чоохтапчам прай, я. Иди піс чоохтазып алғабыс хайди-да синегі ол хайынысты, синегі секундаларнаң алып алалар пу пір оңнағны. Секунда теен. Ам кӧріңер, мына синепчем. Пастағы синег 1 метр, ікінҷі синег пазох 1 метр, ӱзінҷі синег пазох 1 метр, тӧртінҷі синег секунда. Нименең тӧртінҷі синег секунда пеер метрларға, ноға секунда хай сарин ол хозылча? Логиказы хайда, орта пілізі хайда, мында сыны хайда? Секунда ол процесс, а холай ол нематериальный объект, ол хатығлазы чох ниме, а процесс, ох, тек ол хатығластығ ниме, хайди хатығлазы чох ниме, хатығластың принциптарын хайди аны суғып аларға, ол суғылбас нимелер, ол киліспес нимелер. Я, ол иділбес нимелер. Ноға тус тӧртінҷі синег полып парарға кирек, ол хати чох ниме, я. Ол киліспес логика. Мыны пістің науканаң айғасчатхан докторлар, физиканаң айғасчатхан докторлар оңнап полбинчалар. Олар сағынминчалар аны. Время — это четвёртое измерение пространства. Пространство, время тіпчелер. Ол аның кӧріңер хати чох нимені, я хатығлазы чох нимені, я нематериальный объект, орыстап чоохтаза, хозып алчалар материальный объект, я хатығлас, ол прай парча ниме, пространствоның орнындалар. Олар пӱл полбинчалар, алынҷа кӧр полбинчалар, пространство ол алынҷа объект. Ол хатығластың палғалызы чоғыл, аны хатығлас, холай хатығластаң палғалыспинча. Аны пірдее палғалыстыр полбассар. Че хатығласха полар ӱчӱн ағаа орын кирек. Вот хатығлас холайдаң палғалыстығ, кӧні палғалыстығ, я. А холай хатығластаң палғалыстығ нимес. Ағаа пасхазы чоғыл. Хатығлас пар, алай пасхазы чоғыл. Алай чоғыл. Вот мин полим, алай полбим. Я, мына пу холайда одырчам, мин парзам, алай чоғыл, чоғылзам, холайға пасхазы чоғыл. Таң парзам мин, таң чоғылзам. Сынында, я. Че хатығласха пір кирексініс пір холайда орнығарға. Ол, я, анзы кирек. Холай чох, хатығлас чоғыл. Я? Че хатығлас чох, холай пір. Холай хатығлас чох пір. Я. Аны сизін полбинчалар пістің академиктер, физика академиктері, мин пазох чоохтапчам, аттарын адабассым, олар кӧптер. Пір саңай пу кізілернең чаалап сыхсалар, я, ол кізілер пу кізіге изі чох полар. Аннаңар чоохтабассым оларның аттарын. Че хаҷан сірер истіп алзар, хайдағ-да кізі чоохтанчатса, пространство, время, піліңер, ол кізінің научный статузы чоғыл. Хайдағ-да аның докторы ползын, ол академик ползын, алай ноо даа ниме, хайди даа ол адалзын, пілізі анда чоғыл. Піліс статузы чоғыл. Мыны чахсы оңнирға кирек ниме, пу нимелерді чізе. Идӧк аннаңар мин киртінчем Сергей Вячеславович Савельевке, хаҷан ол тіпче, биологиянаң айғасчатхан кізілер анда оорлы нимелерді чоохтанчалар, кӧзідімге алза, клонирование теен нимені. Клоннар, я, анда овечка Долли теен нимелерді, ол хандыра хынығ чоохтапча, ол анда биология саринаң хандыра иптіг килістіре чоохтапча, ноға ол фейк. Анаң ДНК-ның істезіглерін пӱӱнгі туста идӧк ол фейковый нимелер, прай терминнер хоостыра чоохтапча, ноға анда читіре иділбеен нимелер. Анда 9% прай чир ӱстӱне киліп парған істезіглер, я. А ноға ол читіре нимес, анда Ева теен нимелерді, Еваның прай пасталған, я. Ол чой хабарлар, ол орта нимес нимелер. Я, пістің Хакасияда тоғынчатхан хай пірее ДНК істезігҷілері, Вот, ол Евадаң пастапчалар. А плакаттар, мин кӧргем кабинет, ол кізінің кабинетін кӧргем, плакат, я, и прай анда чӧрсіндегі пу палғалыстар чізе, геннар хоостар, я, Евадаң пастапчалар. Ол чой хабар, аны хандыра чоохтапча Сергей Вячеславович Савельев. Мин биолог нимеспін, че мин киртіндіре киртінчем Савельевке, ол наукаҷа оңдайлығ, сизіктіг кізі. Я. Аннаңар пу наука статузынаңар чоохтаза, доктор наук, кандидат наук, ол научный статус нимес. Я, мында хандыра сизінерге кирек, нимедір науканың сын статузы. Науканың сын статузы хайдағ-да сағысты изере ипти чоохтан полғаны, я, киртіндіре прай наука істезіглері, технология хоостыра, алай ипти чоохтап полбааны, пу наука. Я, ну, вот, пазох чоохтапчам. Пістің пар физиканың академиктері, я, олар пространство-время тіпчелер, анаң чёрные дыры тіпчелер, анаң тёмная материя тіпчелер, анаң кротовые норы тіпчелер, я, анаң информационное поле, это материальный объект тіпчелер. Пу прай науканың тастых тис сағыстар, я, аны пӱӱнгі туста ал чӧрчелер. Кӧбізі физиканаң айғасчатхан докторлар. Пу сағысты, пу чой сағыстарны олар ал чӧрчелер. Ноға оларның мистің тоғынған хоостыра логиканы сайбап итчелер. Олар тузалан полбинчалар. И пілістіг, ам кӧріңер, ол сағын полбинчатхан кізілер, логиказын сайбах сағыстығ кізілер одырыбысханнар пістің наукада 80 процент, кӧріңер, ол пістің наукада одырыбысханнар олар. Оңнығ ниме оларның полар ба, чох па? Докторлар, философияның докторлары, я. Философияның вообще хынығ чох. Мин философия ойын пазында тіпчем, я. Андағ оңдай полған полза, мин прай философия кафедраларын прайзын чаап салчыхсым чир ӱстӱнде. Ханҷа пар, я, прайларын чаап салчыхсым. Ноға философиянаң айғасчатхан кізілернің оңнығ піліс, оларның пілгеннері чоғыл. Оларда анда кӧп информация, хабарлығ, мин аны тіпчем хакастың, я. Піліс анда чоғыл. Философияда піліс чоғыл. Анда тіл пірее силеде, піліс анда чоғыл. Піліс хайда? Піліс биологияда. Иң пурнада физикада. Физикада сын піліс пар. Оңнығ физиктернің, чоохтапчам, анда піліс пар. Оңнығ химиктернің анда піліс пар. Оңнығ биологтарның анда піліс пар. Философия пӱӱнгі туста пілістің тастых тиді, ол тӧстенче физикаға, позының пілістерін аларға итсе, тӧстенче биологияға, тӧстенче химияға. Философтар халығ ӱчӱн ноо ниме дее тілбіренерге. Я, тілбіренерге ол наиболее общие законы природы, орыстың чоохтаза, я, аны ӱгренче физика пӱӱнгі туста. Хан тигірнің толдыра, иң толдыра, иң тӧстіг ле кирексіністерін ӱгренче физика. Мында философ поларға кирек чоғыл, мында физик поларға кирек. Пӱӱнгі туста философтар тілбіренчелер аймах пасха нимелердең артых. Пӱӱнгі философтарға, мин сынап чоохтаза, олар даа айастығ, ну, хайди айастығ. Чуртас тооза чуртап салғаннар, я. А оңнығ сағыстығ нимелер оларның салтарлары чоғыл. Мин кӧбізі философтарны алчам, ам конкретно пір кізіні ал пілем. Гегель. Немецкий философ, орыстың чоохтаза, я. Аның мындағ сӧс пар: «Бытие переходит в ничто». Ам кӧріңер, Гегельді улуғлапчатхан кізілерді, я, вот, олар тіпчелер, Гегель великий немецкий философ. Андағ философтарны алчазар, я, Гегельге пасчатхан философтарны алчазар и прайларын тастапчазар. Ол кирек чох информация, пілістіг информация анда чоғыл, пілістіг оңнағ анда чоғыл. Бытие переходит в ничто. Ам сағын кӧріңер постарың. Бытие, прай пар ниме. Я. Мин пар, я. Кистімде пар, пу бытие, прай пу. Парның пары, прай ниме пар, пар оңнағ ниме. Андағ теен. Ничто, ниме теені ничто? Чох. Хуруғ чох ниме, хуруғ хол ниме, я, пірдее ниме чоғыл. Ничто. Ам сағын кӧріңер, пу пістің хан тигірде ничто пар теен ниме, сын ниме андағ пар ба? Ничто теен ниме чоғыл. Сынында ол чоғыл. Ол мисті пар, сӧзі пар, ничто теені, я, пірдее ниме чох полғаны. Сынында андағ объект чоғыл. Чоғыл андағ объект. Холай ол пар, ол нематериальный объект, ол хатығлазы чох, ол пар ниме. Мин холайда одырчам, я. Ол бытиеге типс кірче, ползын бытиеге. Ам бытиеге хайдағ ниме кірче? Хатығлас теен ниме кирек, я. Хатығлас оңдайлары частица поларға кирек, анда, я, вещество тіпчелер, я, оох-теек пірігістері хада алза, я. Анаң іткіс кӱзі. Ам ал полып, іткіс кӱзі, вот, Пурнада алай алып алыбыстар хоолай, ол хуруғ нимені, пар ниме че, хатығластаң тастыхти турчатхан, я, хуруғ ниме. Чарир ба хоолайны тіпсек, ол чох ниме? Это ничто. Тіпсек чарир ба? Чарабас. Тіп полбассар, хоолай это ничто. Ол пар ниме. А ничто ол абсолютное отсутствие, орыстап чоохтаза, чох ниме. Чох ниме абсолютное отсутствие, да. Хан тигірде чоғыл, ол чох ниме. Аннаңар хаҷан тіп кізі тіпче, тіпчетсе, бытие переходит в ничто, ол ниме теені? Ол олаңай тілнең чоохтаза, аны орыс тілнең тіпчелер идиот. Ол кӧні сӧс, я, ниме теені идиот, ол пар нимені толдыра оңар полбинчатханы. Сағыс сайбал, я, сайбағ сағысты сӧске айландыр чоохтанчатханы. Ол идиоттар. Ол кӧні тузазы ол, я. Гегель идиот. Кӧні сӧс, Гегель пазох чоохтапча, идиот. Аннаңар Гегельді хығырчатхан кізілер и ылғапчатсалар, піл полбинчатсалар Гегельнің хыйғазын, олар орта ылғапчалар, ноға хайди идиотический нимені оңар поларға чарир, аны оңар полҷаң чоғыл. Аннаңар кізілер ылғапчалар, и философтар ӱгретчелер, кемнер тіпчелер, вот, Гегельді ӱгренерге кирек, я, ол философтар, студенттерді ол Гегельдің, хайран студенттердің миистерін уут парчалар, оларды, я, ниме итчелер, уурапчалар. Ылғапчалар студенттер Гегельді, орта ылғапчалар, хайди алай кізіні піл поларға чарир. Идиотты піл полҷаң чоғыл, аның логиказы чоғыл. Нормальный кізі піл полбас андағ нимені. Кант ал поларбыс. Ікінҷі Кант, немецкий философ. Прайзы пазох, о, Кант, хайдағ хыйға философ. Ам Канттың пір тоғызы пар. Ол анда чоохтапча, хайди Худай, я, наука хоостыра парын чоохтирға. Худай теені прай нимені чайап салған чізе. Ол ноо нимедір ол андағ. Худай ол объект чіли, хайдағ пу чох ниме. Я, хайди Худай чайап салған прай пар нимені, бытиені тіпче, хан тигірні чайап салған. Ол пазох хайдағ сағыс. Пазох сын нименің чазы парчатхан сағыс. Тастыхти парчатхан сағыс. Ол кірбинче, ол сын ниме кірбинче, ол наука киліспинче, ол физика науказына киліспес нимелер, физика чозахтарына киліспинче. Кемдір ол Кант? Идиот. Миистің орта сағын полбинча. Я. Канттың хузуруғына одырып, аны ӱр кӧдіріп чарлапчатхан кізілер кемнер? Ну, улуғ сӧске киліс парча. Аннаңар пістің пу и андағ философтар пістің, пілчезер бе, нинҷе? Ол 80 азыра процент. 80 азыра процент андағ философтар. Мин киртчем, пазох чоохтапчам Сергей Вячеславович Савельевке, ол анда биологиядаң чоохтапча, а мин чоохтапчам философиядаң. Философияда минің позымның сағызым читче, кемні кӧр поларға, а что, алаң нимелерді чоохтапча, а кем иптіг нимелерді чоохтапча. Че сірернең хада полған Сибдей Том, аннаңар оңарыңар. Сыбыра наукада айғасчатхан кізілернің 80-ҷа процент ол сағыстың сынны толдыра чоохтапчатхан кізілер нимес. Кӧбізі оларның аймасчалар, ну, орыснаң чоохтаза, фейктернең, а тадарлап чоохтаза, чӧӧй нимелердең. Сірернең хада полған Сибдей Том.